Building वो है। Mo abang ke kadokave ta theklong tahailo. Neli mena pra chetheklonglo. Neliphan setame jirpo jirpi pen chenglok don rap atum an setame nanglobomlo. Nangchetheklong mai theklonglo, neli methang theklonglo. Lasi ahokpet alam abang ke lake patumi alam. Si patumi alam damde aphrang laso alam chethan dam ning abang ke kosonsi laso alam keklang. Lasi nelitum abang, arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, amatsi Taralangso pen kevang ahut si nelitum la Birla along alam si dolo, laso ahut ma hala mo pen dak keklang, a-osopi abang tame message nanglo, pen nelitum ahut dak che message chelo jai, labang puta ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pontha pu alam. Amatsi nelitum abang kai son itin ko. Bisar alam nelitum along komane nangjuidun, komane kechingki abang nelitum lakha si un-e. Lapen neli motor along chethapdun abang ke lake pini arni tame kaita do koson le pudam ta chok. Mane akesar lang thapdun, mane ariso thapdun, mane sarumar thapdun, mane osomar thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang, oh, penang an adim jui damlang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen parjat 7 mile along an ta nelitum lelang. Lasi laso pen apor amatsi dak pen isi a-call nangle alangtum ajirpi pen. Vangtha, vangtha pu. Vang oi, puson nang phone nang call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chini, nelitum ke dun aret lo, vek aret lo, laso bisar. Ansi laso call nanglelo, amatsi nelitum anta inta kevang pu apor nelitum ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along amatsi alangtum kedo adim, lasi laso Birla along alangtum aphan pisonde angtuklo, nelitum abang damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang along do, alang number ke ave tema. Lasi neliphan abang nang call lo, tame nelitum gari arlo alang ta arjudun longlo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi porilo pu. Laso aporsi kavai re. Mukrang. Oh, direct Mukrang. Kai Mukrang pu nang ik pusi nang ha. Athe ne hala apinu aphan ne ke, pene ne to ne ke tipi si hangbom, ta koson mene ik si nang hangbom. Si hala phone nang call lo, Mukrang nang nalo do. Oh, ne ke dak along si do. Dak vangtha. Pi pulo ho, pudunbom lang ne abang ta. Kali dak vangtha. Kali alam le nangthan nelitum kaprek asai do tiho. Pine alam do te nangthan phone pen. Phone pen nangthan thelo, dak vangle vang. Amat pilo lo ho pu ta mathalang. Pi pulo pulo ho. Phone cut pen he. Amat ako phone cut pen. Halatum sang cut pen. Oh, direct cut pen. Cut pen lo lam. Ako aphi ako. Bang, oh, labang call ta pini problem do ma, kolam lo he. Akala so ke call ahut lo. Ke call ahut si ako inut pinso nangdengdun dolang. Suhut. Laso abang ke dak klangkledetlo. Amat, oh, komatlo ho pu abang ne si arju le pinso si de komatlo ho pu. Amat alang thanthe, tenang matlo pu nephan. Oh, ne ke besang ho, ne ke ne men Mukrang beke at pu si chethanlo. Ante pamo nanglitum along si lahai osomar atum nangjuidun ma. Oh, kalang. Netum ke alai beng an damlo amat tekang alo, netum ke 8:30 to 9 angbong. Adha ghonta bak angbong si do, netum tekang alo. Non netum ke Taralangso si do. Pi apot pine problem apu. Eh, avi nangtujui ponchot pute thanthelo. Kaprek jo. Kali pine problem te nangthan tame pu ta pudunlang. Sala so clip abang ke, laslam bala tum along dun ne ta record kedetlo. Amatsi ave ke avedetlo he non ma ke. Lason amatsi ingtonkoklo chinilo, anke adap keklang thu abang lalo. Laso ahormu abang lo keklang abang ke. Lasi dak abang ke, konat ne neli si labangso arta kave osopi aphan chingkidun ta ho, pine ta ho pu abang ke thangta ave. Muthe dak laso aphone kachelo ahut ka-record abang dokok. Lalo, last ma besi chetonglo, lalo. Sa, laso angbong pen, kopi koson ne sitame, dak abang, kachetheng, kachechok abang dolo. Lasi neli isi, kaningje dam kangtung abang lalo. Hala, alangtum laso nephan nangchingkibom ahut, matong video ka-record dun ne labang, chinidetlo non anta. Tarlibom ta. Sitame la neli men klangtanglo. Mukrang beke at pu abang klanglo, achu keding abang pu ta klang YouTuber. Oh, hoklo lake Mukrang beke at chepatu nelo lake kaita klangdak verlo. Lasi Mukrang beke at aphan abang, neli men klangtanglo. Lasi, laso alam ahok he, nangpatini thu asonte pu abangsi neli puji pu abang. Neli men abang ke hadak pitanglo, non abang ke halaso a-osopi pen, neli abangsi ning chedok pu abisar ason. Arta ke jumo so ne sarmarlo, lapensi ning chedok pu asonsi non ke damphunlo. Seta labang ke ahok kali, lapen jongsi akenangsot pulote, halaso a-osopi aphan, nangtum tarlip seta chokji, a-osopi ta konat tong latum tove ajo kepondet ne la chinine, ako klangji, lapen ahok alam patini pulo tangte, laso aphrang alam chethan dam nang, neli ke hala apinu pen abang chechini peme. Alangtum apinu pensi kedo laso a-osopi. Si apinu abang ke hala isi asong alongsi klemdun tema, nelitum lapu klemrappet damrappet lasonlo lapen chingkivoi. Lasi hala apinu pen abangke kedamtang apor tame netum hala CM bungalow along tame chetong, alangtum kaprek asam chingkidam, laso chingkidam, lapen anparta neta chetonglo lapen alangtum abang la-an apor si do, alangtum gas avedet. Gas avedetlo, an chotun aphan avedet. Lasi halaso tame neli aphan an pachotha pu neli an ta pacholang latum aphan. La pinu aphan. Jo lasonsi netum chingkiver lapen dak neli Birla alongsi an nangchochote ma an arlo dak an nangchopo laphan chetongtong. Koson la mesen lang bo ya pu. Lapen hala abangke ne kasopi latum dorapet pu pensi kachechinipon. Lasi laso ahormu pen abangsi non viral damjui abangke koson neta chinidetlo lapen hala non keklangtang an setame kopima rat atum akamatha abangke hala abang anke kalidet, kalidetji. Athe neli abangke ahoklo tema neli along ke isi apor ahut adha ghonta angbong nangjuidunlo, ne pen alang, ne nu ta kali. Juidamlo, banghini juidamlo, neli gari pen amatlo lake, neli gari ke Alto nangtum kadokave ta chinilo, ma chini atum dolang labangke, kelamlo. Si juidamlo, dak pisun tuklo, damjui lang pen, hal abangke. Laso aphrang alam kopine arlo kachebohong, kopine kaprek alam si kachebohong pu alam tame neli adung arai atum pen kachini abangke, kaprek alam do, muthe non nang, non het jong komatsi nangphan nangthonlo ma besi phone chingkilo, chekol tha. Dak ajoine abangsi neli men damjuilo amat, malo lagen te Mukrang Brigade. Te Mukrang Brigade sarmarlo ke nang lapen ta chingkilo bo. Ta chingkine chingkine neliphan abang ya confirm abang avedetlo amatsi. Lapusi tep phone lo, pabisa. Lasi, laso abang majok le menmen arjuje thangthe pen pidet pusitame lake kechokchelo. Hala phone nai call ta thengbom. Lasonlo. Jo along amatsi theklong he. Mane halaso le nangthan det kali. Oh, mane than nangthengbom pusitame. Itum jong helo ta la-an problem the pute vangji si itum jat lam me thanji mati. Me lason ta kalidetlo non ne than. Non ke phone chekol noi pu adung jar dingdang abisar ason bon, camera pangkang dingdang ason bon ho. Non ma chekol noi pu hedi lasi lake chingki an ta klanglo. Si pi akam lo ho pu ta nangthanthe. Lapen neliphan abangke Mukrang pu ke pini arni ta nanghanghe pinlang la. Si Mukrang nang nalo do pusi direct nai call, masi ta asapso kematha dolo he. Si pini akam te nangthan ho pu, si pudunbomlang, ta nangthanthe. Vangtha, vangtha pu. Koson pi pulo ne kevangpo pu call ne ta. Kaprek kaprek alam lason do vang chinidetlo. Amatsi laso ta dam adamdedetlo, alamthe abang daksi lason amat, atovar abang kekphit ason amat, kaprek a-line abangsi klangronglo. Non abang neli mensi klangtanglo. Same pini arni, non labangso animsopi aphan, hala, nangtum amohor theklonglok, hala kepost ta amohor ta paklang ta. Lasi arta ko-an do ne, ne labang ne kachinidetlo, nangtumsi chinithupo. Hala arta abangke, lasi 17. 17 pu di. Lasonsi ya, dolang. Lasi laso animsopi a-ahosopi aphan ke nangtum theklonglo lasi to. So, sopi pen neli kachingki pu ta ave, lapen pine ning chedok pu ta ave, lapen chetongre pu ta ave, lake muthe la arni angsam apor, chechini ke chechinilo tem, apinu pensi chechini ajoine, neli laso apor nangjuipontha pu ne, beng an netum alang ban banghini, banghini. Juiponlo. Kata kachethadun ta banghini, itum banghini ke dolo. Sitame kachethang alang no chot. Mate matha noi, ne men aklang ni mati. Sitame klang lake si hala video ka-record mate hala ka-upload atum abang. Mane misguided apot ajoine si lake prek, kaprek atovar damlong. Tang apor ta thekdun longlong he. Komane aphan kepaklang nangne amonit paklangdet, arta kejuma aphan kepaklang longle ta paklangdet, lapen son bak ta la social media along kipi abang chethang-o. Non neliphan sitame abinong et ke nangli men, nangmen dokdunkokje yo Mukrang. Nangli, nangsi pamunai call. Lasi dak nang, laso video ke post te nangmen dunjui. Lasi laso aputhak ahok ma ahok he. Pu-an ke lamthe nephan arjuvek nangji. Lapen laso angbong si chepati nangji. Sitame la nang-arjudetlo, ne men ke lapu masi dunjuilo, neliphan ke pu masi, kopilo ma ho, eman epenglo, ta semetpet, rat along kecheklang aphan apasiksak nangpo aphan tong kamatha ne pini hala abang lapu masi loplotlo, ta edai ave abangsi klangdun phut pabisarlo, lasi labang akechokche thetik, jongsi neli non hala don rap atum chingvaibom kopi angdeng si dengji ma morning samlom anle matha nang pusi pu, lasi la komatumsi, video ka-record pen la ne men kedo apart. Halatum kopi angbong tong chebohong ne hala abang ne chinidundelo neli ke voda vodunde. Chine chinde seta, la ne men dodunkok an angdeng pen ma kosonsi dodunkok ma. Laso aputhak non don rap atum pen neli lapen la thek chotchot asapso lahai aron atang chini atum pen tame chingvaibom laso step si dengji ma. Prapjin pen neli tame nangtum aphan paklangji lapen ke laso step abang lasi dengpo.